Oke guys, saya mau review nih, pisau Victorinox ya. Victorinox. Oke. Nah, tapi ini kemarin pas Idul Adha pakai sarungnya ini nih. Nggak mantun sih, tapi dibanding nggak ada. Sarungnya berapa bang? Sarungnya beli di pinggir jalan tuh, ya abang-abang gitu. Berapa ya, 20.000 15.000 gitu. Tapi saya pribadi nggak rekomendasi ya. Tapi daripada nggak ada sih nggak apa-apa. Tapi untuk jangka panjang kayaknya saya pribadi nggak merekomendasikan. Gitu, mungkin nanti dipakein apa gitu. Soalnya ini bolong. Tapi nggak apa-apa lah daripada nggak ada. Nah, si Victorinox ini tuh Swiss made in Swiss ya. Tajam nggak bang? Tajam. Ini kalau nggak salah kemarin saya bantuin hampir 12 sapi ya, 12 sapi. Nah, selain trampolina saya pakai ini juga nih. Selain ini bisa saya set ini, saya pakai ini juga. Tajam gak bang? Tajam, enak gitu. Tapi karena ini belum dibersihin bener ya, masih ada jigong-jigongnya nih, apa gaji-gajinya tuh. Mungkin bisa komen buat teman-teman kalau udah habis dipakai tuh bersihinnya baiknya gimana, pakai sabun, pakai tisu, apa pakai air doang, apa ininya digeser-geser gitu ya, seperti itu. Enak emang enak. Harganya berapa? Untuk harga saya beli di Bintaro nih, itu 110.000 apa 110 gitu, pokoknya 110.000 deh ya, 100.000 110 dah, nggak sampai 120 ya. Tajam bang gitu, buat nyeset bisa banget gitu mungkin. Tapi kalau misalnya sapinya lebih dari 10 kayaknya harus punya ini ya, kalau nggak 3 minimal ya, kalau nggak 3 5 lah, jadi enak, nggak kecapean kayak gitu. Karena kalau udah mulai di sini ya begaji kurang enak gitu. Oke, terima kasih, mudah-mudahan bermanfaat. Bye bye.